Bismillahir Rohmanir Rohim. Mui onorár sámne Súratud dase Yunus 19 nombor mula onorár sámne mui boyan goijjílum. Onorá báiyain ókkol só, tarfore itarár fore ayat ókkol telawot gorá gele tará no maniyadde aró ki hoór onorá fúno. ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين. Aró itará hoódde ki, ibár fore, ibár Robor torfóttun honó ayat kiyá nazil gorá no zar. Erukkún ayat dibár yó, ayat ókkol tarár sámne telawot gorónor bawujud yó, tará horukkún ayat ókkol mager, ibár fore hoóre ibár Robor torfóttun ayat kiyá nazil gorá no zar, dolil kiyá diya no zar. Tóile añára mani loitam. فقل, ai Rosul, tuñí koumore hoói do, إنما الغيب لله. Ekmattro gaib goran Allar lái. Ayat dibóre híba dibóre. Mor hañsé kissú nái. فانتظروا إني معكم من المنتظرين. Tuáñra entezar goró, mui yó entezar goríyar bútottún. Báiyain ókkol, ayat hín onorá súra ókkolor mazé gele íbattún bicí ayat ókkol maiggé. Hattá ki aró uggúa ayator mazé ki hoór onorá fúno, وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه. Hoóir ki ibár fore ibár Robor torfóttun ayat kiyá nazil gorá no zar? قل إنما الآيات عند الله. Ai Rosul, tuñí koumore hoói de, ayat hoóde hín ekmattro Allar hañsé. إنما أنا نذير مبين. Mor hañsé ayat anonor honó ki nái. Ayat ani no fare, honó Rosule ayat ani no fare. Ekmattro mui tuáñráre kúla dor lagaibolla aiccúm. Tarfore Allaye ki hoó, أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم. Ki yián kafi noó né hítarár lái? Mui tuáñr fore kitaboré nazil goijjóm, hítarár fore telawot gorá zadde, ibá kafi noó né ki? Í bekkún iín ayat noó, dolil noó, ibá Rosulor dolil noó, zibár borabor honó ekzone ani no faredde. إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون. Hámaha kitab ibár mazé rahmot asé, ar nosihot asé, zitara iman aniya koum asé, tarálla buli. قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا. Ai Rosul, tuñí koumore hoói do, Allaye sakki mui adde tuáñrar dormiyanor mazé. يعلم ما في السماوات والأرض. Híbaye asman ókkolor mazé ki asé híinoré zane, zominor mazé ki asé híinoré zane. والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون. Zitara batelor sáte, mane Allar torfóttu ayat aibáre, kitab aibáre, kitabor sáte iman no aner, Allar sáte iman no aner, batelor sáte iman aner, itara óilde nuksani uthaiya. Itara ayat maiggé, ayator torfore Allaye gura kitab lamai diyé, itara ibáre kafi no buzér. Aró Allah, aró uggúa ayator mazé tará ki hoór, وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه. Ki hoó ibá Suratul An'am mazé. Ibár fore ibár Robor torfóttun ayat kiyá nazil gorá no zar? قل إن الله قادر على أن ينزل آية. Ai Rosul, tuñí koumore hoói do, hámaha Allah óilde ki ayat nazil gorónor fore híba kader. ولكن أكثرهم لا يعلمون. Lekin aksar maincé tará no zane Allaye ayat di no fare hén bilekki. وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم. Zominor mazé eén honó jandar nái, honó tair nái, fek nái, zibáye dunú hore fak loi uredde. Illa tuáñrar moton horukkún ummot ókkol iín ó. ما فرطنا في الكتاب من شيء. Aññí kitabor mazé honó etebare aññí kotahi no gorí, hár ciz mui dase dolilor torfore mui boyan goijjóm. ثم إلى ربهم يحشرون. Firi híba itarar Robor torof ki gorá zaibo? Híinore hácor gorá zaibo. والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات. Ar zitara añár ayatore misá banai diyé, itara hore nafainga boni asé re, bugaiya boni asé re, andár mazé. Bugaiya boni, nafainga boni, hotá iín hoilé no fúner, bugaiya boni asé, andár mazé fori asé re manúic iín. من يشأ الله يضلله ومن يشأ يجعله على صراط مستقيم. Allaye zare sa tare gumra gore, iínottú dure rakíyar de, tará húinto nosá. Ar zaré sá Allaye asé serate mustakimor mazé gorí de, húna beiyar de, iín mozin solaba. Ibá óilde Suratul An'amot. Aró uggwá ayator mazé só, ítara ayat aní dilé yó ayatoré no mainto. Ki hoitó só? أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس. Ki mi zibáre murda raikkóm, murda banaiyóm mui, mi híbare zinda goijjóm, zinda gorí ibáre híballa uggwá nur diyóm, yáni Allar nobi híba mora accíl, híbare zinda goijjé. Tarfore de híbare kitab diyé, zibá loi يمشي به في الناس, zibá loi manúic ókkolor mazé añárer, كمن مثله في الظلمات, ar uggwá zibá andhárir mazé soler de, manúic íba loi honódin ek borabor óibo, íba nur loi soler de. ليس بخارج منها, ze zulumatottú íba bair ói no farer. كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. Eríkka horé kafer ókkolor tará ziín amol gorer, iínoré cúndor gorí diya giyé. وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها. Eríkka horé mi hár koriyar mazé doñr doñr mujrim ókkol gorí diyóm, taáke cal goríbolla. وما يمكرون إلا بأنفسهم, tará cal no goré illa tarár nofsó tará cal gorédde. وما يشعرون, taráttu honó hóbor nái. وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. Zettót mi tarár hañsé honó ayat aitó, Allar torofóttun ayat aní dito, yóttot tará ki hoitó? لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. Bilkúl añára iman no ainnúm, Allar rosúl ókkolore zillan gorí diya giyé, añáráre yó ayat hín dile toó añára iman ainnúm, noóile iman no ainnúm. Ayat aní dile itará no maintó. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله. Ankarib í mujrim, tarár hañsé ayat aibáre zitará no maner, iín óilde beizzot óibo Allar hañsé, وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. Itaralla bóle bicí dukkór azab, tará cal gorédde yíanor mazé. فمن يهد الله أن يهديه، فمن يهد الله أن يهديه صدره، أن يهديه يشرح صدره للإسلام. Allaye zaré hedayet goríbolla saá, ومن يرد الله, zaré Allaye saáibo, أن يهديه, hedayet gorónan, يشرح صدره للإسلام. Tar híbar sinaré iínolla selendar óibolla tar sinaré kúli di felibo. Allaye taré manibolla tar sinaré kúli dibo. ومن يرد أن يضله, zibá ayat Allar torofóttu aiccé, iínoré manibolla buli tar sinaré kúli di felibo. ومن يرد أن يضله, zaré Allaye gumrá goríbolla saáibo, يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. Zaré Allaye gumrá goríbolla saáibo, tar sinaré tong gorí di felibo, cubahátor mazé feli dibo, guyáke asmanor mazé sorédde híllan gorí dibo gotá. Sinar bútore ín goillé no saáibo. Ei iín óilde kiyá? Iín óilde zitará Allaré, Allaye zaré hedayet goríbolla saáibo, hotá iínoré húniyadde, iínoré manibolla sinaré kúli dibo. Zaré Allaye gumrá goríbolla saáibo, iín húinle yó tarár sina tong ói zaibogói. Guyáke asmanor mazé zillan uillé nec fuccá mikká ói zagói, oniyáci mikká ói zagói, ídikká ói zaibogói. كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. Ídikká horé Allaye zitará iman no aner, iínor fore kosra hókkol dali diye. وهذا صراط ربك مستقيما. Allaye tarfore ayat de hoódde, ibá, mi zibá Kurán diyóm, ibá óilde sirate mustakim. قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون. Ayat ókkolore kúli kúli boyan gorómodde, zitará nosiyot hásil goríbolla saá tarállai. لهم دار السلام عند ربهم, zitará kitab ibáre mani loibo, ibá mozin solibo, tarálla bóle cántir gór ókkol óibo, ítarar Robor hañsé, وهو وليهم بما كانوا يعملون. Ítara ziín amol goríbo, í kitab ibá mozin, íba óilde woli bonibo tarálla bóle. Aró uggwá ayator mazé Allah subhanahu wa ta'ala, تلك آيات الكتاب المبين. Iín óilde kitabe mubinor ayat ókkol, لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. Ítara nobittí barbar dolil ókkol mager, iman no aner de yíanor mazé híbattún ki gorér? Híbattún Allaye híbare ki hoór, cayed tor nofsóre tui hoóre ki gorí felibi, hálak gorí felibi tui ya. Ítara iman no aner de yíanor mazé, إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين. Añí sailé hítarar fore asmanottún illa ayat lamai di farim, ze ayator zoriya tarar goddana ókkol ayat yíanoré zúki zibogói. Mane tará iman ane moton mi gorí di farim, hámaha. Lekin mi no gorómor, mi tarare ki gorómodde? Emtahan gorómodde tarare. Hál mor hotá iín lone no no saámodde. Añí sailé Illa ayat asmanottú lamai di farim, zinor zoriya tarár goddana júkida goré hámaha mana foré híllan gorí di farim. وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين. Hítarar hañsé honó Rahmanor torofottún honó zikir no aito, illa tará hín eraz gorí féllo. Honó noiya zikir aile hínoré no mainto tará. فقد كذبوا, yakinan tará misá banai di fél de í zikir ibáre, فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. Ankarib hítarar hañsé ar ki aibó? Tará zinor sáte estehza gorér, inor hóbor ókkol aibó. Mane zine hílla estehza goijjé, mui taráre ki hí goijjóm be. أولم يروا, ki tará no dekér, إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم. Mui ayat lamai di farim, mui híyanor dolil der de. Ki tará no dekér, zominor torof, mui hér meze hoto bála bála ciz ókkol tuli diyum be. Gasfalla ókkol tuli diyum be, ín mui gorí faijjum goi tore, taráre ayat ki di no faittum mui. إن في ذلك لآية. Yíanor meze ki asé? Ayat asé, وما كان أكثرهم مؤمنين. Tará aksor mumin no asíl. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. Tor Rob óilde beci zobordos ador goríya. Ibá Suratus Shuara meze. Aró ki onora só, í koribor meze zibá Feraun giyé goi, Musa zar hañsé aiccé, hítarar hañsé húra nouwan ayat pec gorá giyé. Tará húra ki hoiyé onora só, ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات. Yakinan mui Musare nouwan ayat, kúla kúla ayat ókkol diyum, فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. Tui Boni Israil ottú de fusár logói, zettómme tarár hañsé ayat ín aiccé, Feraune ki hoiyé, "Ó Musa, mui toré jadugor mone goróm, tui jadu goijjá manúic, hé mone goróm," hén hoiyé. Na mane, لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض. Tarfore Musaye ki hoiyé, "Yakinan tui hóre zanodde, inor hóre nazel no gore ekmatro asman ókkolor Rob adde zominor Robe nazel goijjé re, بصائر, in hóre sukóre kúli dere híllan jinis in, وإني لأظنك يا فرعون مثبورا." Mui hóre toré mone goróm de, Musaye hoódde, "Ó Feraun, tui hóre hálak óiya." فأراد أن يستفزهم من الأرض, híbare zominottún bair gorí dibálla saiyé, فأغرقناه ومن معه جميعا. Mui hítar óite loi hítar fúañti zeddúr asé beggúnore añí dubi maijjí. وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض. Añí de asé yar baade Boni Israil ókkolore añí hoói di ki, tuáñra zominor meze bocóti goró, فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. Zettómme de ki óibo, tuáñra beggún í Misir yíanor meze ki goró, bodobac goró, zettómme ahéri wada aibó, mui tuáñra beggúnore loi aním. Ó báiyain ókkol, íllan koumor hañsé ayat ín diyé, no mane, í Mokkawalar hañsé diyé re, tarfore añáráre yó ódorore rosúl ókkolore, Allar rosúl ókkol zillan der, híllan horé diya foribó, hén hoiyé. Hatta ke aró uggwá ayator meze Allaye ki, وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون. Añí ayat ókkol di faronottún no rukí, illa agor maincé horé ibáre misá banai diyé de, yíanolla ayat no di farom de mui. Agor maincór hañsé mui ayat ókkol di fariyum, tará híinore no mane, yíanolla buli aijja yó mui ayat no di farom de. وآتينا ثمود الناقة مبصرة. Mui horé Samudore naka diyum, sukóre kúli dere híllan jinis, dolilor tuáñr uore, فظلموا بها, tará zulum goijjé. وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. Añí ayat ókkol no di farai, illa dor lagaibálla di farai de. Tóile báiyain ókkol, ayat ítare mager, Allaye hoódde no, iín ayat anon honíkkar ham nái, ekmatro Allaré ham, gaibi hotá beggún Allar hañsé, tuáñra entezar goró, mui ayat hínolla mui yó entezar goróm. وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون. Mui zettómme de manúic ókkolore rahámotor moza busabom, mani tarár hañsé mosibot foijjé, mosibot fonor fore taráre mui rahámot goromot dóito gele, إذا لهم مكر في آياتنا, tará horé añár ayat ókkolor meze calbazi gorá cúru goré tará. Héttómme قل الله أسرع مكرا. Ai Rosúl, tuñí koumore hoói do, Allah óilde cal gorónor etebare beci joldi cal goréya. إن رسلنا يكتبون ما تمكرون. Añár rosúl ókkole tuáñra ziyán cal gorór, iínor uore lekí rakér. هو الذي يسيركم في البر والبحر. Keéngorí cal gorédde Allaye dahár. Híba, هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. Híbaye tuáñráre kúckir mede ar báharor mede híbaye tuáñráre séir gorabár de, gúrar fore, gadár fore, illam aidda pelen óite loi, garir fore, ar jaáñsor mede, híbaye séir gorabár de sómmonor mede, nawor mede, nouka hókkolor mede. حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم. Yahá tok ki tuáñra zettómme sofínar mede ó. وجرين بهم بريح طيبة. Hítarare loi dase bála bála háwa ókkol loi jaáñs ín soler. وفرحوا بها. Zettó bála háwa loi zettómme sola cúru óiye, tará kúci ói zagói. جاءتها ريح عاصف. Tarár hañsé beci tez raftar háwa aiyé, tuán aiyé. وجاءهم الموج من كل مكان. Aró dheku ókkol aiyé hár zagattún. وظنوا أنهم أحيط بهم. Tará mone goré aidda hore halas, añáráre hótom gorí giyé giyé. Añáráre ehata gorí halas, í tuán ibár mede añára hótom ói ziyum boi. دعوا الله مخلصين له الدين. Tará Allaré dahá, híballa dinore háles gorí adde. Ekmatro Allattí magere, لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. Zodi se Allaye añáráre nejat dedde óitor í mosibot yíanottún, durur biddurur añára Allar cúkuriya adai goijjum, Allar hotá mainnúm añára. Héen hoiyé de tará ki goré? Allar loge wada ahad goré. فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون. Zettómme de, فلما أنجاهم, zettómme tará nejat di mosibot yíanottún, إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق, itará ki goré? Zominor mede hókkor elawa, Allar torfóttu zibá hók aiccé, ibár elawa hórukkún talac gorá cúru goré tará. Mani Allar hotá no mane, Allar kitabor hotá no mane, tará oror mede giyére, tará mosibot foijjé moto cúde Allattí dáikke, aidda zettómme mosibotoré uddár gorí diyé, Allar hotáre no maner tará, Allar kitab ibáre no maner. يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم. Ó manúic ókkol, tará oinno kissú talac gorí, Allaye hoódde ki, ó manúic ókkol, tuáñrar bagawoti tuáñrar nofsor mede. Aijja añár hotá manibó buli edde cúkuriya goríba hoiyós, añár kodor no gorós. Ehón tui ar hórukkún talac gorá cúru goijjós. Ekmatro tuáñrar bagawoti óile tuáñrar nofsor mede, متاع الحياة الدنيا, kissú din tuáñra duniyawi zindigir mede faida uthó. ثم إلينا مرجعكم, firi añár torofe tuáñrattún aá foribó. فننبئكم بما كنتم تعملون. Firi mi tuáñrare, tuáñra ziín amol ókkol gorór, iínor mutaallek mi tuáñrare ki dim? Hóbor dim. Zettór mede mosibot foijjé, Alla báre honikka no dahó. Zettók aijja mosibot uddár gorí diyé, Allaye ki saádde añárattún, kitab híbar mede ki hoódde, yiánoré saáyadde, Allar hammán añára dóice fura goittám, fura no goríyadde ki gorér? Tará manúic ókkol, solasol manúic ókkole ki Allar berudde ziín duniyar mede aiccé, iínor fise sola cúru goijjé. Allaye hoódde kissú din faida uthá duniyawi zindigi yiánor mede, firi añár torofe tuáñrattún aá foribó, tuáñra ziín amol ókkol gorór, mi tuáñrare iínor hóbor dim. Tarfore Allah subhanahu wa taala ki, إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وازينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. Ekmatro aijja duniyalla bili, duniyawi kissú faidalla bili tará Allar kitab ibáre mani no farer. Yiánolla Allaye hoódde ekmatro duniyawi zindigi yián óilde fanir moton. Zi fanir mi asmanottún ki goijjóm, كماء أنزلناه من السماء. Zi fanir mi asmanottún nazil goijjóm, فاختلط به نبات الأرض. Í faní iín loi zominor nabatat, zominor gas guzola loi ki óiye? Mili giyé goi. مما يأكل الناس والأنعام, ziínore maincé há, Ar januar ókkole háre, hílla faní loi gas gusola zettót mede mille, حتى إذا أخذت الأرض زخرفها, zettót mede zomine híba turutaza gorí loiyé, mani taza ói giyói zomin, وزينت, cúndor ói giyói, gasfalla zin asé ín cúndor ói giyói, وظن أهلها أنهم قادرون عليها. Í zominor ziyán kétir ahál asé, híba mone goijjé dé, añára inor fore kudurot raikkúm, añára in ibosór dase ki lal ói zibangói añára. Mani añárar zobordos, mani rizik añárar hañsé aibó. أتاها أمرنا ليلا أو نهارا. Tarár hañsé ki aiccé? Añár hókum aái giyói, raitta edde yáto dinor mede azab aái giyói, azab aái edde فجعلناها حصيدا. Híinore haitta kéror moton banai féille. كأن لم تغن بالأمس. Guiyá ki goto háilla no accíl, zilla no accíl, hílla banai féille. Í duniya yián ó irohomor moton. Zinor zoriya aidda, zinor lalcír mede aiyédde onora Allar kitab ibá mani no farór, yián duniya hámica kaim no táibo. Tuñí zinor mede mogon ói giyói. Tuñí zettót mede mosibot foijjó ekmatro Allaré daikkó, Allaye tuáñre basai ainné. Basai anibáre Allar torofottún zibá kitab lamai diyé, ibár mede Allaye ki saádde añáráttu híinoré saáidde solon foittó. Lekin no soloiyadde duniyar kissú rong dongalla bili, duniyar faidalla, manúic ókkolor rozamondilla, manúic ókkolor yalla bili, aññí zibá ya goijjí, yián hoóre duniyar moton. Fanír moton. Zi faní Allaye asmanottú lamai diyé, híin loi zominor nabatat adde, zominor nabatat, zominor dase gas gusola loi mille, ziínore maincé há, anam ókkole, yahá tak ke zomin zettót mede turtaza ói giyói, ar cúndor ói giyói. Ibár ahále mone goijjé dé, aññí í kéti yiánor fore aññí óille kudurot raikkúm, Allar azab aái giyói, azab aái edde din edde raitor mede híinore haitta kéror moton banai féille, yá yó duniya yó yiánor moton. Hoóñtte zaile honó hótom nái. Honó ki nái? Honó híanor tem nái. Ó bái, iín ókkol ziín loi tuáñra mogon, iín hámica no táibo, iín hótom ói zibói. كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. Mi dhíkka ayat ókkolore gúre gúre, kúli kúli boyan goró de, zitará tafkir goríya, zitará fikir goríya koum asé, tarálla. والله يدعو إلى دار السلام. Allaye tuáñre kitab ibá diyadde, Allar hotá iín mana biyadde, tuáñrare cántir góror torof tuáñra ki gorédde, dakédde. Ibár zoriya amol gorí faijjó óite gele, Allar hotá iín modine amol gorí faijjó, Allaye cántir gór tuáñre ki dibo? Dibo. ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Allaye zare saá tare sérate mustakimor torof tare ki goribo? Hedayot goribo. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. Zitará bálai goijjé, hítaralla bálai óibo, aró ziyada óibo. ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة. Tarár cehérar mede honó hala noóibo, tarár cehéra hala noóibo, honó beizzoti noóibo tará. أولئك أصحاب الجنة. Itará jonnoti manúic ín. Tuñí zodi se í kitab ibá modin solódde óite gele Allaye tuáñre bálai ókkol dibo, aró bicí gorí dibo. Hítarár cehéra ókkolor mede honó hala noóibo tarár cehéra, ar beizzoti noóibo. Itará óilde jonnoti, jonnotor mede hámica hámica tákibo. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Zitará hoóre sayyiat goijjé, sayyiat kare hoó, iín onora ayat ókkolor mede foribá, samme Suratul Ankabut, ya Suratul Rumor mede, أن كذبوا بآيات الله. Allar ayatore misá banai, Allar ayator mede ekkán cis nai né, yián óilde sayyiat, yián Allar berudde ham goró, iín cirik ókkol. Zitará sayyiat gorér, sayyiator bodola óilde ekkán bodolar mede ekkán dibo Allaye, وترهقهم ذلة, iínore beizzoti gíri loi felibo. ما لهم من الله من عاصم, itaralla bele Allattún honó basiya tákote no. كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما. Guiyá ke itarár cehéra ókkol andaijja raitor tukra ekkáne zafel óiyere híllang óibo. Tarár cehéra hala ói zaibo goi. أولئك أصحاب النار, itará óilde ki oinwala, هم فيها خالدون, tará hámica hámica oinote tákibo. ويوم نحشرهم جميعا. Añí manúic beggúnore añí joma goijjúm. ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون. Añí beggúnore zettót joma goijjúm, firi añí ziín córik goijjí iínore ki hoiyúm? Tuáñrar zagar mede tuáñra, tuáñrar curaka ókkol beggún toóro. Mi tarár dormiyanor mede ki gorí felim? Alok gorí felim. وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون. Curaká ókkole inkar gorí di félaibo, tuáñra añárar ebadot no goró tuáñra. Añára ke duniyar mazé tarár kitab ókkol loi solódde, aijja híinor les dóri debálla, híine tuáñra no basaibo, hítara hoibo, añárar ebadot no goró tuáñra. فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين. Allah ye kafi, cakki onor mazé. Añára adde tuáñrar dormiyanor mazé, añára tuáñrar ebadotottún añára gofolotor mazé asílam, añára hoiyó no fari, añárar ebadot goijjó re. Héen hoiyé de tará juab di félaibo. Ó báiyain ókkol, tuáñra inkar gorí dibo. Aijja híinor fise solódde, zíinor honó atta fatta nai, híinore no sino. Allar torofottún ziba kitab aiccé, Allaye zomi golot ókkolottún, zomi ya ókkolottún mahfuz gorí raikké de kitab híba añára no loi. Zettóme mosibot foijjé, Allar ebar honikka no daké. Zettóme mosibot uddár goijjé, añára eto kisimor cis ókkol din manir, zíinor honó dolil nai. Aijja híine de hailla kiyamotor mazé ki gorí dibo? Inkar gorí di félaibo onoráre. هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون. Hiyóttor mazé hár nofsóye de zin goijjé híinor ki ói dibo? Emtehánor mazé ói dibo goi. Ar taráre ó Allar torof rod gorí diya zaibo, ze Allah óilde tarár hakiki moula. Ar taráttun tará zin banawoti ókkol gorí adde mainyé ín beggún gaib ói zaibo taráttun. Ó báiyain ókkol, onorá ayat ín beggún fúinno, fúnibáre onorá báfa sinta goró. Añára aijja ze amol ókkol gorír, ínor dóri ammá eto duniyar mazé tará añáráre basai no farer. Háilla kiyamotottún aile tará añáráre basai no farer, bolke añáráttun ki gorí, inkar gorí di félaibo tará. Añáráre ebadot no goró, héen hoibo tará. Hiyóttor mazé Allah bare honikkar hókumot no solibo, hiyóttor mazé onorá basito mone hoilé, onorá ki aiyó, Allar hañsé aiyó, Allar kitab ibá dóro, ibá dóille onorá ki gorít faribá, basit faribá. Aró ayat ókkolor mazé onorá só, إن عبادي ليس لك عليهم من سلطان. Añár bonda, í cóitanore zomi ya ókkol diyadde gumra goríballá, te asé duniyar mazé eto dilla rong dong ín beggún di gumra goríballá Allaye taré cúzuk diyé, taré cómoi diyé. Lekin Allah subhanahu wa taala ki hoór? Añár bonda zin asé, añár kitabore zitara háles gorílo, tolla bili hítarar uore honó sultan no tákibo. وكفى بربك وكيلا. Tor Robe taralla wokil ónor mazé kafi híba. وربكم الذي, hon Allah, hon Rob hoi faro né? الذي يزجي لكم الفلك في البحر. Zibáye tuáñralla bili sofinare baharor mazé saladde, hí Rob híbaye tuáñralla bili ki kafi. لتبتغوا من فضله, taake híbar fozolore talac goríballa, rizik talac goríballa bili híbaye sofinare salu gorí diyé. إنه كان بكم رحيما, híba óilde ki tuáñrar mutallek beci ador. وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه. Zettór mazé tuáñre baharor mazé honó mosibot fore, tuáñra hore, zínore tuáñra edde duniyar mazé dakor, ínore tuáñra búli zogói, ekmatro Allaré dakor tuáñra. فلما نجاكم إلى البر أعرضتم. Zettór mazé tuáñrare zominor torof tuáñra nejat de, hí mosibot híanottún uddár gorí ane tuáñra híbare hotáre bad di félito, híbare no mano tuáñra. وكان الإنسان كفورا, insán óilde ki kufuri goríya. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر؟ Ki tuáñra cánti mazé ói giyó goi? Tuáñrare zominor janebor mazé dóñse filonottún, buza laiyé de tuáñra gole filonottún, tuáñra amonor mazé ói giyó goi? Allaye sailé no fare? Uttí Allaye basai aní edde aijja duniyar mazé aiccó, Allar hotá maniyo bili hoiyó. Aijja ere no mano, tuáñra zominor mazé dóñse fili no fare? أو يرسل عليكم حاصبا, yáto tuáñrar fore fattór mananottún tuáñra amonor mazé cánti mazé ói giyó goi? ثم لا تجدوا لكم وكيلا, fir tuáñralla honó wokalot goríya faitá no. أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى, yáto tuáñrare arekbar zominor mazé, mani baharor mazé lezonottún tuáñra amonor mazé ói giyó goi? فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم. Fir tuáñrare ki goríbo? Tuáñrar fore beci tez roftar tuán ókkol di farai, tuáñrare gorok gorí maranor mazé, tuáñra amonor mazé ói giyó goi? Ó báiyain ókkol, Allah subhanahu wa taala añárare iín ki gorér? Iínore añárare ehsán ókkol zitilar. بما كفرتم, tuáñra kufuri goijjó de híyanor mazé tuáñra dufe maranottún, tuáñra amonor mazé cánti mazé ói giyó, ثم لا تجدوا لكم علينا تبيعا. Fir tuáñralla añár fore honó fisé loiya no faiba. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Mi insánore hoóre bicí hoóre izzot diyum mui, Adamor fuain ókkolore. Mi hí taráre zominor mazé de, baharor mazé suwari ókkol diyum. Tará jañs, sommon, taba gura, gada, felen, hoto dóilla suwari ókkol diyum mui. ورزقناهم من الطيبات, mi bála bála riziki ókkol diyum. وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Mui hí taráre, mi ziín banaiyum híinottún aksór uottú mi taráre ki diyum? Aksór mi ziín banaiyum híinottú fozilot diyum mi taráre. Mi híilla gorí dibáriyo, lekin aijja mor hotá no maner tará. Tará ar horókkun maincór hotá mana cúru goijjé. Ó báiyain ókkol, onorá báiyain ókkol, iínor mazé gour fikir goró. Allaye añára beggúnore Allar hotá ibá mananor torof añára dawot der. Aró ayat ókkolor mazé Allah subhanahu, وما بكم من نعمة فمن الله. Tuáñrar hañsé ze neemot ókkol asé, iín beggún Allar torofottún. ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون. Zettómme tuáñrar honó ekkán mosibot fore, tuáñra ki goró? Allar torofe tuáñra giriya zari goró re. ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون. Zettómme tuáñrattú mosibot híanore uddár gorí de, tuáñrar bútottún uggwá forike hítarare Robor sáte ki gorá cúru dóre? Córik gorá cúru dóre tará. Allar fúañti fúañti mile mile tará mana cúru dóre. ليكفروا بما آتيناهم. Tará ehón ki, mi ziín diyum, tarare mosibottú uddár gorí, yián kufuri gorá cúru dóre. فتمتعوا. Kissúdin tuáñra faida uthó, فسوف تعلمون. Ankorib tuáñra zanit faribá. ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم. Tará ki goré? Ziín no zane tará híilla horókkun cizolla, mi ziín tarare rizik diyum, iínottún ekkán hissá tarálla kerar de. Mani iín tará buzurgó ókkololla. تالله لتسألن عما كنتم تفترون. Zurur bizzurur mi tuáñrattú sual gorim, tuáñra ziín banawati gorór. ويجعلون لله البنات. Í Mokka wala ki goittó? Allalla buli ziyór fuain ókkol kerar diyé, híinor nam mazé tará kissú hissá tarálla barito, buzurgó ókkolor nam mazé. سبحانه. Allah óilde ki ziyór fuainottún fak, Allattú honó ziyór fuain nái. ولهم ما يشتهون, hítaralla tará ziín saá bele morot fuain tarálla. إذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. Zettómme taráre honó ki ezzonore tottú ziyór fua óiye eén hoó gele, tarár cehára ókkol hoóre hala gorí félai, perecanir mazé óiyatte. Híilla maiyafua añálla kerar de diya. يتوارى من القوم من سوء ما بشر به. Tará maincóttu húra, í de maiyafua í buli hoór, yiánor ziyánor bocarot de, yiánor buraittú basibólla buli maincóttun luwe luwe edde tará gúrafira goré. أيمسكه على هون أم يدسه في التراب. Yáto beizzotir bena fore ibáre rukí raké, yáto ki mirir mazé dofon gorí félai. Yáttomme ألا ساء ما يحكمون. Allaye hoódde itará ziyán faisala goré bicí bura. للذين لا يؤمنون مثل السوء. Zitara Allar sáte, mani ahérator sáte iman no aner, itaralla buli bura mesal in tarálla, maiyafuain tarálla. ولله المثل الأعلى, Allalla buli bicí ala ala mesal ókkol. وهو العزيز الحكيم. Allah óilde zobordos hékmot. ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة. Allaye zodi se í manúic ókkole ze zulum gorér, Allar fúañti firista ókkolor ebarot gorér, í zin Allah bare gairullar ebarot goré, inor mazé Allaye zulumor sáte tará dóitto, Allaye zominor fore honó jandar uore no citto. ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى. Lekin Allaye taráre ekkán cómoi foijjontolla tará takhir goijjé re. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Zodi se tarár ajol aidar dóre óito gele 1 gonta diriyo no goribo, 1 gonta ageyo no goribo. Tarár thaim aile. ويجعلون لله ما يكرهون. Tará Allalla buli tará zin nafosón goré illan cis Allalla kerar der maiyafuain ókkol. وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى. Tará misal ói nizor zuban ókkolore muttasif gorí de tará ki hoór? Tarálla buli bálai. لا جرم أن لهم النار. Yakini hotá yián de ki tarálla buli oin óibo, وأنهم مفرطون, tará hér dahél gorá zaibo. تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم. Allar kosom gorí hoómodde, tor agottú ummot ókkolor mazé yó mi rosul ókkol di fariyum, rosul ókkol di faranor bare tarálla cóitan ókkole tarár amol ókkolore cúndor gorí diyé. فهو وليهم اليوم, aijja yó hítarar woli óilde cóitan, cóitane tarár amol din gorér hínore cúndor gorí der. ولهم عذاب أليم, tarálla buli bicí dukkór azab asé. وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه. Añí tor fore kitab ibá nazil no gorí, í Kurane Kerim ibá nazil no gorí, illa tará ziyánor mutaallik tará ektelaf gorér, yíanore boyan gorí dibálla mi kitab ibá nazil goijjóm. Tará ektelaf gorédde, mani honó Allar loge honó córik nái, honó Allattú ziyór foin nái, kissú nái. Allah óilde ekmatro híba kader mutlak, híbaye kitab ibá nazil goijjé dé, ibá loi ebadot gorí añára debóllai, Allaye ektelaf inoré boyan gorí dibóllai Allah subhanahu wa taala Allar nobir uore kitab ibá nazil goijjé dé. So, وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. Ibá óilde ki hedayot, ibá óilde rohmot, zetará iman aniya koum asé tarálla buli. Bái, iín ókkol Allar ayat, aró incállah aiyédde háilla iínor tofsil mutaallik onorar samne aiccí. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.